Bab ghusl wajhi bil yadaini min gharfatin wahidatin. Bab ke-6 membasuh wajah dengan kedua telapak tangan dengan segenggam penuh air. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu tawadda'a faghasala wajhahu akhadha gharfatan min ma'in famadmada biha wastanshaqa thumma akhadha gharfatan min ma'in faja'ala biha hakadha adafaha ila yadihi al-ukhra فغسل بها وجهه ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليمنى ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى ثم مسح برأسه ثم أخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى حتى غسلها ثم أخذ غرفة أخرى فغسل بها يعني رجله اليسرى ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتوضأ. Diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berwuduk dan membasuh wajahnya dengan cara berikut ini. Ia mencedok segenggam penuh air berkumur-kumur lalu membasuh lubang hidungnya dengan air dan mengeluarkannya kembali. Kemudian dengan kedua belah tangannya ia mencedok air lagi dan membasuh wajahnya. Kemudian ia mengambil air lagi dan membasuh lengan kanannya. Setelah itu ia mengambil air lagi dan membasuh lengan kirinya dan mengusapkan tangannya yang basah ke atas kepalanya dan mencedok lagi segenggam penuh air dan membasuh kakinya yang kanan hingga pergelangan kakinya dan melakukan hal yang sama pada kakinya yang kiri dan berkata, kulihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwuduk dengan cara ini. Aywa. Gal Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan bagaimana wuduknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani bagaimana Nabi berwuduk digambarkan oleh Abdullah bin Abbas, praktikal. Dan ini adalah perlunya juga seseorang itu bila mana mengajarkan kepada anak-anak untuk berwudu, tidak diajarkan teori saja, tapi praktikal juga. Teori, semua, apa rukun wudu? Niat, basuh muka, basuh tangan sampai siku-siku, kemudian mengusap kepala, kemudian basuh kaki, tertib, halas. Dia buat tak buat, Allahu alam. Kalau buat betul tak betul, Allahu alam. Abdullah bin Abbas begitu praktikal, dan ini adalah yang lebih berkesan karena tengok itu lebih meyakinkan, memastikan cara wudhu kita itu betul atau tidak. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan dalam riwayat yang sebelumnya, aku melihat Nabi berwudhu. Dia kata, aku lihat Nabi berwudhu. Yani kalau dilihat Nabi berwudu, maknanya diperhatikan wudunya macam mana supaya dia boleh buat sebiji macam Nabi buat. Katanya setelah selesai Nabi berwudu, aku berwudu. Dia tidak mengatakan sebiji macam mana Nabi wudu. Dia kata aku berwudu menghampiri wudunya Nabi. Apa sebab tidak mengatakan aku berwudu sebiji macam Nabi wudu? Sebab dirinya tahu, tak berani mengatakan sebiji macam mana Nabi wudu. Sebab dalam wudu itu bukan hanya masalah basuh tangan, muka dan seperti itu. Hal, keadaan ketika membasuh muka, ketika membasuh tangan, apa yang kita rasa di dalam itu ketika kita membasuh. Adakah hanya basuh saja macam itu? Oleh hadza Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah memberikan ulasan. Seseorang itu bila mana membasuh tangan, memasukkan air ke dalam hidung, ke mulut, minta agar supaya Allah Subhanahu wa taala kekalkan atau kuatkan lidahnya untuk mengucap la ilaha illallah bila mana ingin berpisah daripada dunia ini. Bila mana membasuh muka, minta kepada Allah agar supaya muka ini diputihkan, karena di hari akhirat nanti ada dua muka saja, wajah yang putih cerah dan wajah yang hitam. Maka Imam Ghazali bila mana berwudu mengajarkan agar supaya selepas niat wudu ketika membasuh muka itu doa kepada Allah, ya Allah putihkan wajahku ini di hari ramai manusia mempunyai wajah yang putih dan ada pula yang hitam, putihkan wajahku. Ketika basuh tangan umpamanya, ya Allah jadikan tangan kanan ini menerima kitab aku. Bila mana basuh kiri, ya Allah jangan kau jadikan tangan ini yang terima kitab aku.
Padahal zahirnya basuh tangan kanan dan kiri saja, tapi dikaitkan oleh Imam Al-Ghazali dalam basuh mukanya, basuh tangannya, basuh kepalanya. Ya Allah, jangan kau campakkan kepala ini ke dalam api neraka, karena di situ di akhirat nanti ada orang dicampakkan oleh Allah kepalanya terlebih dahulu. Kemudian ketika basuh kakimu, ya Allah, jangan jadikan kaki ini tergelincir ketika melintasi kepada as-sirat. So dalam wudu ini sahaja yang kita nampak basuh-basuh saja, Imam Al-Ghazali memberikan makna yang lebih dalam dan lebih luas untuk menyikapi ketika berwudu apa yang akan terkait pada setiap anggota wudu yang kita basuh itu. Faham dong? Walihada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, aku berwudu menghampiri cara wudunya Nabi, karena aku tak boleh mempunyai keadaan seperti keadaan Nabi ketika berwudu. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, aku berwudu dan membasuh mukanya. Bagaimana caranya? Diambil satu gayungan dulu dengan tangannya. Kemudian daripada tangannya itu digunakan untuk berkumur-kumur dan juga masukkan air ke dalam hidung. Nampak daripada hadis ini, sekali gayungan air itu untuk kumur dan juga masuk ke air ke dalam hidung. Jadi ada beberapa sunnah yang dilakukan di sini. Dalam sunnah wudu yang terkait dengan mulut dan hidung ini ada 3 sunnah. Yang pertama, berkumur-kumur. Yang kedua, masuk air ke dalam hidung. Yang ketiga, keluarkan air daripada hidung. Mengeluarkan air daripada hidung itu bahagian daripada sunnah. Namanya al-istinthar. Al-istinsyaq, masuk air dalam hidung. Al-istinthar, menekan air untuk keluar daripada hidung. Tapi kalau dimasukkan saja, air itu meleleh sendiri, dia tak lakukan sunnah istinthar, tapi istinsyaq saja. Kena tekan, macam tu, untuk mendapatkan sunnah al-istinthar. Macam mana caranya? Ada beberapa kaifiyah. Yang pertama, satu ambil kumur-kumur dan masuk air ke dalam hidung. Sekali ambil, 2 sekali. Tapi 3 sunnah lakukanlah, air hidung masuk ke mulut, masuk hidung, keluarkan. Dalam sekali satu, mengambil. Satu gayungan. Ini cara yang pertama. Cara yang kedua, diasingkan. Mulut dan hidung, setiap kali sunnah untuk mulut, ambil. Untuk hidung, ambil. Berasingan. Ini cara yang kedua. Cara yang ketiga, sekali ambil itu, 3 kali mulut, 3 kali hidung dalam sekali ambil. Yang tadi berasingan. Yang pertama tadi sekali ambil untuk sekali mulut, sekali hidung. Yang ketiga adalah sekali ambil, 3 kali mulut, 3 kali hidung, dan juga mengeluarkan air daripada hidungnya. Ini istinsyaq dan juga istinthar dan juga al-madmadah. Al-Imam atau Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan sekali ambil untuk mulut dan hidung. Untuk mulut dan hidung. Dalam riwayat yang lain, sekali ambil mulut, hidung, muka. Dari kepelbagaian kaifiyah itu, tak payah pening kepala. Kepelbagaian itu semua wudu nak membuktikan atau nak memberitahukan dengan cara mana saja wudu itunya betul. Dengan cara mana saja, adakah nak diasingkan, nak disamakan, yang penting kalau dilakukan yang sunnah dapat fadilah yang sunnah, kalau dilakukan yang wajib saja tak dapat fadilah yang sunnah. Kemudian dalam hadis ini dikatakan setelah mulut dan hidung, Sayyidina Abdullah bin Abbas ambil kali yang kedua air untuk muka. Thumma akhadha gharfatan, kemudian ambil ambil air lagi, dan faja'ala biha hakadha adhafaha min yadihi al-ukhra, yani ambil dengan tangan kanannya air, kemudian dicampurkan dengan tangan kirinya macam ni. Untuk apa? Untuk basuh muka. Dalam hal ini Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan bagaimana cara basuh muka dengan kedua tangan. Kalau basuh tangan kanan dan kiri dengan satu kanan, okey. Memang pun tak boleh basuh dua-dua tangan kan. Tapi muka, kalau dengan satu tangan,
Boleh, tapi oleh kerana tangan yang satu ini agak sukar nak mengenakan sampai berpusing berkali-kali, berbandingkan lebih mudah dengan menggunakan kedua tangan, baginda Rasulullah atau Sayyidina Abdullah bin Abbas menggambarkan ambil air dengan tangan kanan, dicampur dengan tangan kiri, kemudian diusapkan kepada mukanya sampai kepada seluruh bahagian daripada muka tadi. Faham Tom? Jadi kenapa tidak menggunakan satu tangan? Boleh atau tidak dengan satu tangan? Boleh selagi kena kepada seluruh muka. Lalu kenapa menggunakan dua tangan? Sebab lebih mudah untuk mengenakan kepada semua bahagian muka. Faham Tom? Faghasala biha wajhahu. Dalam riwayat yang lain, faghasala bihima. Membasuh dengan gayungan atau sekali ambil. Atau membasuh dengan kedua telapak tangannya. Macam mana nak membasuh? Kita kadang-kadang dilarang untuk berwudu, ambil air, dilemparkan air itu pergi ke muka. Makruh. Tidak digalakkan melakukan demikian. Macam mana? Diletakkan. Daripada mana? Daripada atas ini. Jadi alirkan, menggosok semua. Kemudian, thumma akhadha gharfatan min ma'in. Ambil lagi air yang berikutnya. Faghasala biha yadahu al-yumna. Maka membasuh dengan air itu tangan yang kanan dan mengambil yang berikutnya untuk membasuh tangan yang kiri. Macam mana membasuh ambil tangan kanan? Ambil dengan tangan kiri, tuangkan, kemudian digosok. Untuk basuh tangan kiri, ambil dengan tangan kanan, tuangkan, gosok. Sampai kepada bahagian siku-siku. Sayyidina Abu Hurairah kalau membasuh tangannya sampai kepada bahagian lengannya sini. Karena nakkan cahaya lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu memasah bi ra'sihi, kemudian mengusap kepada bahagian kepalanya. Nampak di sini tak disebutkan Sayyidina Abdullah bin Abbas ambil air lagi untuk usap kepala, tapi langsung. Yang tadi untuk kumur-kumur ambil air. Untuk muka ambil air. Untuk tangan kanan ambil air. Untuk tangan kiri ambil air. Untuk kepala tak ambil air. Seakan-akan zahirnya mengambil sisa daripada tangan digunakan untuk mengusap. Ya kan? Maka di sini ulama berbeza pandangan, dah pukul 11. Ulama berbeza pandangan. Apa hukum mengusap rambut dengan sisa tangan? Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, ada istilahnya air yang namanya air musta'mal. Apakah air musta'mal? Air yang sudah digunakan untuk bersuci. Itu air namanya air musta'mal. Hukumnya suci tapi tidak mensucikan. Suci untuk digunakan apa saja selain untuk bersuci. Itu namanya air musta'mal. Sementara mengusap kepala, ini bersuci, nak menghilangkan hadas daripada kepala. Lalu nampak di sini, Sayyidina Abdullah bin Abbas tak menyebutkan mengambil air. Seakan-akan menggunakan sisa daripada tangan yang sudah digunakan untuk mengusap tangan, untuk mengusap kepala. Zahirnya menggunakan air sementara dalam mazhab Imam Syafi'i air musta'mal itu tak boleh untuk dipakai bersuci. Lalu macam mana dengan hadis ini mengatakan air seakan-akan menggunakan air musta'mal? Ada dua pandangan. Pandangan yang pertama mengatakan ya, air musta'mal adalah boleh digunakan untuk bersuci juga. Salah satu pandangan mengatakan demikian, yakni tidak mengambil iktibar kalau air musta'mal itu tidak mensucikan. Tak boleh mensucikan. Pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua, dan ini yang menjadi pegangan mazhab al-imam, pengikut mazhab al-imam Syafi'i. Kenapa Abdullah bin Abbas tak menyebutkan ambil air? Disebabkan perintahnya kepada kepala itu bukan membasuh, tapi perintahnya mengusap. Kalau mengusap tak perlu ada air yang diambil bertakung. Jadi tetap ambil air tapi tak ada bertakungnya. Faham dong? Ini pun juga pemahaman. Faham dong? Jangan marah kalau ada orang lain paham dengan kita. Sebab pemahaman mesti luas. Tak boleh untuk nak dihadkan, mesti orang ikut dengan
dengan kita punya apa? Kita punya pemahaman. Ada itu apa namanya? Itu di antara perkara yang menjadi tanda hari kiamat akan terjadi adalah i'jabu dzi ra'yin bi ra'yih. Orang-orang yang merasa bangga dengan pandangannya sendiri. Tak mau terima pandangan orang. Firaun itu ketika bermusyawarat dengan menteri-menterinya menghadapi Nabi Musa, sebahagian menteri mengatakan, adakah kamu nak bunuh kepada orang yang hanya mengucap Allah itu Tuhan? Kata sebahagian daripada menterinya yang dia menyembunyikan iman itu. Kata Firaun mengatakan, ma urikum illa ma ara. Tak ada lagi yang perlu untuk dilihat kecuali apa yang aku lihat. Orang punya mata dianggap tak punya mata. Mesti aku. Orang punya pandangan tak dianggap punya pandangan. Mesti pandangan aku juga. Faham dong? Wahakadha pemahaman yang berkenaan dengan masalah mengusap kepada kepala tadi ya. Tak dikatakan mengambil air. Sebabnya satu mengatakan air musta'mal adalah boleh dipakai. Pandangan yang kedua adalah karena perintah kepala itu adalah mengusap, maka tak perlu ada air diambil untuk bertakung. Kemudian bahagian kaki, thumma akhadha gharfatan. Kemudian ambil air. Muka ambil air, tangan ambil air, kepala tak ambil air, kaki ambil air. Kan macam pelik sikit. Kenapa tak ambil air? Karena perintahnya adalah perintah mengusap pada kepala, bukan membasuh. Tapi kaki karena perintahnya dibasuh, ambil air juga. Thumma akhadha gharfatan min ma'in farasha. Mengambil air yang berikutnya rasya. Rasya secara bahasa macam percikan ya. Tapi yang dimaksudkan adalah sakaba. Sakaba itu menuang. Ambil air dituangkan di kaki. Kita kalau ambil air segini, macam ni, kita tak boleh nak sampai kaki itu dialiri oleh air sebanyak ini. Tapi yang boleh itu, sikit saja air mengalir. Ya kan? Kembali kepada yang takhfif tadi, ringan tadi ketika berwudu. Tuangkan sikit, gosok semua. Janji, jangan diangkat tangan ini. Kalau kita, tangan ini, kita berwudu, tuangkan sini ya, gosok. Tak diangkat, okey. Tapi kalau kita sampai sini, kemudian kita gatar, kita garuk sini, kita angkat balik sini, ini tangan sudah musta'mal. Sudah lepas dan kita nak patah balik sini. Kena ambil air baru. Sebab ini yang ada di sini musta'mal karena sudah diangkat daripada anggota yang dibasuh. Jadi kalau nak tuang, jangan diangkat terus sampai selesai. Khalas. Tak payah ragu, tak payah risau. Walaupun kita menggunakan air sedikit sahaja. Maka dituangkan sikit, digosok kepada kaki bahagian kanan, dan juga yang kedua adalah bahagian kiri. Dalam hal ini juga didahulukan kanan sebelum kiri. Kemudian Sayyidina Abdullah bin Abbas mengatakan, demikian aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu. Faham dong?